naligid. Alag, ligokon mga idol, ligokon ang taga Cebu. Ligokon. Cebu versus Bukidnon versus Zamboanga. Alag ka. Ladies final mga idol. Pole shot by Arian, Laila Goro, Kirol. Siapa nih? Na Sarah Paco, Kirol mga idol. Woy! Naligid. Naligid itong idol. Whoop! Okay, Arian, Laila, Kirol, Sarah Paco, Kabunok, Gibuni. Naguna si Arian mga idol from Dumaguete City. Laila o Kirol from Cebu. Ikatulo si Kwan Kirol. Ikaapat Sarah Paco. Ala! Loren Gibuni mga idol. Kisah nang una dari. Arian, naguna si Arian mga idol. Laila Ansaira lah. Nakuha si Kwan Kirol. Ikatulo na si Sarah Paco. Arian. Ala. Ikaduha na Sarah Paco. Nakuha si Laila Goro mga idol. Nakuha si Laila Goro. Ikaapat si Kirol. Alag. Ligokon mga idol. Ligokon ang taga Cebu. Ligokon. Cebu versus Bukidnon versus Zamboanga. Alag ka. Kabunok from Bilya. Nakunagapon si Arian. Kadua Saira. Kadua Saira, Laila katulo. Kaupat. Kaupat. Lah, Kabunok ikaupat. Kabunok, Loren ikalima. Si Laila wa pa nakatunga si Laila. Oras si Laila. Mana Laila deh. Saira pa ako mga idol. Laila. Loren Gibone. Saira Paco, pangalawa mga idol. Saira. Nah. Laila Goro, pangatlo. Pangatlo si Laila Goro. Ala, Kabunok og si Kirol. Bakbakan mga idol. Okay. Congrats Arian mga idol, may naguna. Saira kadua. Ikatulo Laila o ikaapat si Kirol.